Mirë se vini në një video të veçantë festive. Sot do të mësoni 100 fjalë dhe shprehje shumë të përdorura për Krishtlindje në gjuhën shqipe. Duke ju uruar një sezon festash sa më të bukur, le të fillojmë. Krishtlindjet. Christmas. Krishtlindjet. We say it in the plural because we refer to the whole season of Christmas, to many days. Gëzuar Krishtlindjet. Merry Christmas. Gëzuar Krishtlindjet. Festat e fundvitit. The end of the year holidays. Festat e fundvitit. By that we mean Christmas and the New Year in Albania. Gëzuar festat. Happy holidays. Gëzuar festat. Urime të përzemërta. Heartfelt wishes. Urime të përzemërta. Paqe dhe gëzim. Peace and joy when you wish that to someone. Paqe dhe gëzim. Shumë bekime. Many blessings. Shumë bekime. Uroj që ëndrat e tua të bëhen realitet. I wish your dreams come true. Uroj që ëndrat e tua të bëhen realitet. Gëzuar dhe për shumë vjet. Cheers for many years to come. Gëzuar dhe për shumë vjet. Paçi festa të mrekullueshme. Have wonderful holidays. Paçi festa të mrekullueshme. Moving on, we have some words and phrases for characters and traditions during Christmas. Babagjyshi I vitit të ri. Santa Claus. Wow, what? Babagjyshi I vitit të ri. Long story short, during communism, there was no religion allowed, therefore we could have no saints. So Saint Nicholas, or Santa Claus as he's known, could not have the proper name Shën Nikola, which is in the religious genre. Babagjyshi just means some nice old man, I vitit të ri, of the new year. New Year encompasses all religions, therefore in communism, New Year's Eve was mostly celebrated and not Christmas. Therefore, we still call Santa Claus Babagjyshi I vitit të ri. Hope that clarifies it for you. Moving on, we have Plaku I dëborës, snowman. Plaku I dëborës, literally, snow old man. Drer, deer or reindeer. Drer. Qere me drer. Reindeer sleigh. Qere me drer. Kuror Krishtlindjesh. Christmas wreath. Kuror Krishtlindjesh. Këng Krishtlindjesh. Christmas songs or Christmas carols. Këng Krishtlindjesh. Eja tek oxhaku. Come to the fireplace. Eja tek oxhaku. Hapja e dhuratave. Opening presents, or literally the opening of the presents. Hapja e dhuratave. Traditat familjare. Family traditions. Traditat familjare. And pema e Krishtlindjes. Christmas tree. Pema e Krishtlindjes. Moving on, we have some words and phrases for decorations. Zbukurime. Decorations. Zbukurime. Ylli I pemës së Krishtlindjes. Christmas tree star.
Ylli i pemës së Krishtlindjes. Drita shumë ngjyreshe. Colorful lights. Drita shumë ngjyreshe. Topa të art. Golden balls, literally, or ornaments that we put on the tree. Topa të art. Zbukurime të varura. Hanging ornaments. Zbukurime të varura. Kuror me deg bredhi. Fir branch wreath. Literally, wreath with fir branch. Kuror me deg bredhi. Bor artificiale. Artificial snow. Bor artificiale. Stoli Krishtlindjesh. Christmas ornaments. Stoli Krishtlindjesh. Stoli is another word for zbukurime. Qirinj. Candles. Qirinj. Mbajtës qiriu. Candle holder. Mbajtës qiriu. Moving on, we have gifts and giving. Dhurata. Gifts. Dhurata. Letër paketimi. Wrapping paper. Letër paketimi. Pako e lidhur me fjongo. Package tied with ribbon. Pako e lidhur me fjongo. Kartolin. Holiday card. Kartolin. Surprise. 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 Dhurata simbolike. Symbolic gifts. Dhurata simbolike. Dhurata për fëmijë. Children's gifts. Dhurata për fëmijë. Dhurat e vogël. A small gift. Dhurat e vogël. Shkëmbim dhuratash. Gift exchange. Shkëmbim dhuratash. Dhe shumëllojshmëri dhuratash. Variety of gifts. Shumëllojshmëri dhuratash. Next up, we have winter and weather. Dëbor, or just bor, for snow. Dëbor, or bor. Bor e dendur, heavy snow. Bor e dendur. Shi, rain. Shi. Mjegull, fog. Mjegull. Era e ftohtë, the cold wind. Era e ftohtë. Acar, frost. Acar. Balt, mud. Balt. Peisazh dimëror, winter landscape. Peisazh dimëror. Dimër magjik, magical winter. Dimër magjik. Ajër I acartë, frosty air. Ajër I acartë. Moving on, we have food and drinks, everybody's favorites. Drek festive, festive lunch. Drek festive. Dark familjare, family dinner. Dark familjare. Ëmbëlsira Krishtlindjesh, Christmas desserts. Ëmbëlsira Krishtlindjesh.
Biskota me kanel, cinnamon cookies. Biskota me kanel. Kulach, a holiday bread. I didn't know how else to translate it. It's a nice special bread. Probably some of you might have tried it, so you'll know what I mean. If not, come and visit Albania. Kulach. Baklava. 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 Very traditional for New Year's Eve. Chocolate ngroht. Warm or hot chocolate. Chocolate ngroht. Chai ngroht. Warm or hot tea. We say in Albanian warm, although in English it would be hot. The word for hot is nxehtë, but we've used the word that Albanians use for these drinks, which is ngroht. So, chai ngroht. Ver e zier. Mulled wine. Ver e zier. And shije festash. Holiday flavors. Shije festash. Next up we have home atmosphere. Oxhaku i ndezur. Lit fireplace. Oxhaku i ndezur. Aroma e kanelës. Scent of cinnamon. Aroma e kanelës. Muzik festive. Festive music. Muzik festive. Atmosfär e ngroht. Warm atmosphere. Atmosfär e ngroht. Frym festash. Holiday spirit. Frym festash. Emocione të bukura. Beautiful emotions. Emocione të bukura. Shtëpia e zbukuruar. Decorated home. Shtëpia e zbukuruar. Paqe dhe dashuri. Peace and love. Paqe dhe dashuri. Ndjesi magjike. Magical feeling. Ndjesi magjike. Dhe harmoni familjare. Family harmony. Harmoni familjare. Moving on, we have some words and phrases for wishes and blessings. Gëzuar Krishtlindjet. Merry Christmas. Gëzuar Krishtlindjet. Ju uroj lumturi. I wish you happiness. Ju uroj lumturi. Pace në familjen tuaj. Peace in your family. Wishing someone. Pace në familjen tuaj. Gëzim dhe mbarësi. Joy and prosperity to you. Gëzim dhe mbarësi. Zoti ju bekoft. May God bless you. Zoti ju bekoft. Ju uroj shëndet. I wish you health, meaning good health. Ju uroj shëndet. Gëzuar me të dashurit tuaj. Happy with your loved ones. This is a bit bizarre to translate it in English, but basically, instead of just saying Gëzuar Krishtlindjet dhe vitin e ri me të dashurit tuaj, so Merry Christmas and Happy New Year with your loved ones near you, we just say Gëzuar, happy or merry, whatever the celebration is or the holiday, with your loved ones, meaning with them, like may they have a long life, may they be near you to celebrate together. So gëzuar me të dashurit tuaj. Gëzuar Krishtlindjet dhe vitin e ri. Merry Christmas and Happy New Year. Or in Albanian it's just Happy Christmas and the New Year. Gëzuar Krishtlindjet dhe vitin e ri. Festa plot drit. Holidays full of light. Festa plot drit. Ju uroj ditë gëzimi dhe shprese. I wish you days of joy and hope.
Ju uroj ditë gëzimi dhe shprese. Moving to our next 10 phrases, spiritual and symbolic phrases. Lindi shpëtimtari. The Savior is born. Lindi shpëtimtari. Mrekullia e Krishtlindjes. The miracle of Christmas. Mrekullia e Krishtlindjes. Dritë shpirtërore. Spiritual light. Dritë shpirtërore. Dashuri hyjnore. Divine love. Dashuri hyjnore. Falënderim dhe mirënjohje. Gratitude and thankfulness. Falënderim dhe mirënjohje. Koha e faljes. Time of forgiveness. Koha e faljes. Koha e bashkimit. Time of unity. Koha e bashkimit. Shumë urime nga zemra. Many heartfelt wishes, or literally many wishes from the heart. Shumë urime nga zemra. Paqe mbi tokë. Peace on earth. Paqe mbi tokë. Dhe dashuria është dhurata më e madhe. Love is the greatest gift. Dashuria është dhurata më e madhe. And our last 10 phrases for fun and festive expressions. Koha e dhuratave. The time of gifts. Koha e dhuratave. Festa fillon. The celebration begins, or the party begins. Festa fillon. Është sezon festash. It's holiday season. Është sezon festash. Zbukurimet janë gati. The decorations are ready. Zbukurimet janë gati. Dritat vezullojnë. The lights sparkle. Dritat vezullojnë. Koha për familjen. Time for family. Koha për familjen. Shijoni çdo moment. Enjoy every moment. Shijoni çdo moment. Krijoni kujtime të bukura. Create beautiful memories. Krijoni kujtime të bukura. Krishtlindje plot dashuri. Christmas full of love. Krishtlindje plot dashuri. Dhe është koha më e bukur e vitit. It's the most wonderful time of the year. Është koha më e bukur e vitit. Well, there you have 100 words and phrases for you to use in your Albanian Christmas. Faleminderit dhe gëzuar Krishtlindjet. If your New Year resolution is to become more fluent in Albanian, please don't hesitate to send me an email at shqipify@gmail.com, which you can find in the description below. Faleminderit që shikuat videon dhe shihemi në videon tjetër.